Azul fell-awen, azul fell-awent. Deg ussan-agi iɛeddan, mi xedmen akken la conférence, iderwicen-nni, imehbal-nni i d-wwin ar uxxam n JSK, teslam-as i Buzid, anga s-yenna ad démissionniɣ. Alors que nekkni neẓra yedémissionni yuɣal-d, yedémissionni yuɣal-d, aṭas i yetmesxar, aṭas ubelluḍ i yeɣẓ ɣef igaden yeṭṭafaren 2 d'euros, ɣef igaden yeṭṭafaren des sandwichs. Donc, ma yella iɣil ur d-jebbden ara isem-is di taggara useggas, yeɣleḍ mliḥ, ladɣa winna i t-id-yewwin, neɣ wigaden i t-id-yewwin. Winna-nni, Abu Ǧaɛfar. Axaṭer Abu Ǧaɛfar iɣil yella kra ay iɣum, wa xaṭi, ur tesɛiḍ d acu ara tɣummeḍ. Di taggara useggas, kullec ad d-yejbed. S kra n win i wen-ifkan afus, i wen-ifkan tayet, i wen-ifkan afud, i wen-ifkan tallelt, ama s tedrimt, ama ad d-yettwajbed yisem-is, ad yettwarres belli wagi d aqbayli n service, wagi d axabit, wagi d ccmata i yewwin, i yezzuɣren JSK ar deuxième division. Ay ismawen-nwen, ad ten-id-jebden yiwen yiwen. Ma ffeɣ tura, ma hwa tzemrem ad truḥem akk tura. Ma teɣli ar deuxième division, asmi ara teɣli, attan deg ubrid-is tura. Je pense pas nekkini, je pense pas teslek neɣ ad temneɛ, à part ma yella wigad-nni i ken-id-iceggɛen beddlen ṛṛay, nnan-awen-d ad teqqim di première division. Ata acu yellan. Sinon, attan deg ubrid-is, teẓram amecwar ay daki, lmatch akked Cclef, wen-d-qqareɣ Tizi Wezzu tuɣal d tawint, usan-d wwin tanuqiḍt ruḥen. U mazal, mazal lexṣara, mazal les matchs nuls, ttxemmimet ara yakk, d abrid, deuxième division. Ternu kan Paradou ad terbeḥ deux matchs, dɣa d ayen teslek. Rnu win akked Celɣum Lɛid, troisième match. Mais taggara useggas, ismawen-nwen ad ttwajebden. Tura keččini, a Buzid, truḥeḍ neɣ teqqimeḍ tettekkaḍ. Tettekkaḍ, ẓriɣ belli d nutni i k-id-yewwin, ẓriɣ belli d nutni i k-iḥettmen, d acu kan tettekkaḍ. Keččini tettekkaḍ mi tṣubbeḍ JSK deuxième division, tettekkaḍ mi s-tefkiḍ tiyita i JSK. Ulac d acu ad teffrem. Keččini Abu Ǧaɛfar, ssarameɣ ad tettwaḥasbeḍ. Malheureusement, malheureusement, il y a pas de justice en Algérie. Ulac taɣdemt di Lezzayer. Lukan tella la justice, ad tettwaḥasbeḍ ɣef wayen i txedmeḍ, axaṭer aṭas n lefsed, aṭas n lexṣara i txedmeḍ. Am keččini, am akraren-ik, am wigad akk k-iṭṭafaren. Aṭas i tesxeṣrem, malheureusement ulac wa ken-iḥasben. D acu kan, ahat, nekkni nessaram, ahat yiwwas tili la justice, ad tettwaḥasbem. Xas temmutem, ad tettwaḥasbem. Am keččini, am ssekra yakk i d-wwin, am ssekra i ken-yesxedmen. Kenwi yakk i s-yefkan tiyita, kenwi i tt-yessawḍen anda akka tewweḍ akka. Hata d acu yellan. Donc, d tavidyut d taṭuṭaḥt kan, bac ad tt-id-nemmekti après. Ad d-yaweḍ lweqt anga ad tt-id-nemmekti, ismawen akka ttwajebden. Ama d win yerran iman-is journalier, ama d win yerran iman-is yessen addal, ama d win yerran iman-is homme d'affaires neɣ ur ẓriɣ d acu, ad ttwajebden ismawen-nwen. Tettekkam akk. Xaṭer aṭas ttwaliɣ-ten, mačči d imdanen. Ma waliɣ udmawen-nsen, amzun walaɣ ilfan neɣ iḥellufen. Wigad-agi yakk, ad ten-iḥaseb umezruy. Tudert i JSK ar tufat.